isa Aksel, närvihaige. Ema Laura, samuti närvihaige. Ma ei saa ühest asjast aru, et miks see nii kaua aega võttis. See on ju lihtne sõna. Rahutus. Mul on kõik väga hästi läbi mõeldud ja see toimub ja see toimub praegu. Mis lastest saab? Mis oma vanematele ütled? Andekas, hoolik, tundlik mees. Ma olen ohver. Mina ei ole kellelegi rääkinud sellest, mis meie vahel seal muusikakooli jõulupeol. Hakkad rääkima! Vastik! Vastik on see kõik! Valge keskealine mees on süüdi selles kõiges jälle.